Дьэ, үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн кулун тутар сүүрбэ күнэ. Икки хонуктааҕыта кулун тутар уон аҕыһыгар ыйбыт туолбута. Билигин даҕаны толору, тоҕус толору туолан, мэлтэйэн көрөн турар. Бүгүҥҥэттэн ылата буоллаҕына, күн уонна түүн тэҥнэһэн, аҕыйах күн тэҥҥэ туран баран, онтон аргыый аҕай сыыйа һырдык диэки аһалаллан, һырдыкпыт баһыйан, кэлиэхтээх кэлэн, бүтүөхтээх бүтэн, самаан сайын тыына биллэн, саас барахсан кэлбитэ, сылааһынан илгийэн, киһи үрэҕин-быарын ымнатан, арыйан, Айылҕа тэтимин быһыытынан биһиги дьэ ырдык диэки аһалаллар кэммит. Һин биир оттон аан дойдубут төһө даҕаны атыйахтаах уу курдук аймаммытын иһин, киһи аймах өйө-санаата төһө даҕаны өрүкүйбүтүн иһин, айылҕа онтон туох да диэн туоххаһыйан, ыгылыйан ылбат. Эн биир барбытын курдук баран иһэр, хаампытын курдук хааман иһэр. Айылҕа оҥоһуутун быһыытынан Бэйэтин оҕолорун көхсүттэн көнтөстөөх, арҕаһыттан тэһииннээх, айылҕаттан тэйбэтэх аһаҕас саҥнаах, ичээн эттээх, босхо бастаах бороҥ урааҥхайдарын бэйэтин хоонньугар-быттыгар илдьэ сылдьан иннин диэки, сайдыы диэки барар суолунан син биир аргый аҕайда халайан илдьэ баран иһэр. Онно дьэ билигин бу айылаах өй-санаа охсуһуулаах кэмигэр араас аймалҕаннар арыллан кэлэннэр киһи иһигэр баар былыргы бааһа-үүтэ өбүгэтиттэн кэлбит өлбөт-сүппэт, оһон бүтэн хаалбат араас кыһыыта-абата туох да баара барыта арыллан кэлэр кэмигэр дьэ хайдах буолуохтааҕый, тугу гыныахтааҕый? Ким диэки санаатын тутуохтааҕый, кими утары барыахтааҕый, хайда дьаһаныахтааҕый диэн эмиэ дьэ бу түгэн булбучча кыратык кэпсэтэ түһүөххэйин. Биллэн туран билигин биһи диэки хабыр тыын олус наһаа кэлэ илик. Мин бу айантан кэллим. Кэлбитим аҕыйах хонно. Архаа диэки туох даҕаны өрүкүйэн Оннооҕор ити экономистар, политиктар этэллэринэн, аан бастатан туран улахан куорат ол олоҕор-дьаһаҕар, ол дьонугар-сэргэтигэр бу маннык араллааннар, тыыннар охсоллор. Ол иһин туох баар бастакы аймалҕаннар, туох баар улахан өрөбүлүссүйэлэр, туох баар утары туруулар барыта улахан куораттартан саҕаланаллар. Онтон кытыы сир буоллаҕына, онно кэлин кыттыһан, кэнники тэллэҕэр олоссон тэҥҥэ онтон хаалан хаалбакка иһин биир барсар аналлаах. Ол да гыннар буоллаҕына, айылҕаҕа, айылҕа сокуонун быһыытынан, айылҕа бэйэтин оҥоһуутун быһыытынан киһи хайдах туруктааҕый даҕаны кэми кэрдиини оннук аһардар. Өйүн-санаатын толкуйунан буолбатах, хайдах сөптөөх быһаарыныы ылбытынан эрэ буолбатах, аан бастатан туран дьэ бу ис туругар кини төһө куттаҕаһый дуу, эбэтэр төһө холкунуй, киэҥий дуу диэн ол онтон улахан тутулуктаах. Онно куттаҕас киһи диэн куттаҕас киһи ытырыктатан киирэн бардаҕына кини ыгылыйан, кыыһыран, уордайан, һаа-һэп тутан утары туруута ити эмиэ кутталтан таххар. Онтон холку буолуу диэн бу тарбаабыт ынах курдук сытынан кэбиһии диэн буолбатах. Һин биир иннигэр турар соруктаргын толорон, бэйэҥ тыыннаах буоларыҥ туһугар охсуһан, ол гынан баран ис туругун холку буоллаҕына дьон этэбит. Оччоҕуна эн быыһанар суолга бу маннык ыгым кэмнэргэ тыыннаах эрэ буолбакка, бүтүн оҥоһуулаах, бүтүн туруктаах таххан кэлиигэр инники ыччаттаргар, Сыдьааннаргар куһаҕан тыына хаалларбакка, ыарахан тыына хаалларбакка, инникилэрин харбыйан кэбиспэккэ, оһохторун огдолуппакка, дьэ ол кэннэ кээнчэ да буоллун диэн баран туох даҕаны Сиэрэ-кэбэ суох түһүнэн кэбиспэккэ. Хаһан баҕарар киһи орто дойдуга оттон оҕолорун, ыччаттарын туһугар олорор. Оннук аналлаахпыт, инникитин кэскилин саныыр, оннук оҥоһуулаахпыт. Төһө даҕаны эдэр сылдьан уруу маһы ортотунан буолларбыт, тоҥ маһы туура тардан, ириэнэх маһы иэҕэн кэбиһэн, төһө даҕаны айылҕаттан бэриллибит күүстээх да буолларбыт, син биир сааһырыы диэн кэлэр. Ол кэлэн баран киһини иннин ылар. Иннин ылан баран бу харса-хабыра суох сылдьыбыт киһини ийэҕэ тутан, син биир эрийэн-мускуйан, иннин ылан, санааҕа-онооҕо тиэрдэр. Наһаа харса хабыра суох сылдьыбыт киһини син биир уоскутар, айылҕа оннук аналлаах. Киһини син биир бу орто дойдута сыһытан баран ыытар. Кини оннук оҥоһуулаах, оннук айыылаах бэйэтэ. Ол иһин буоллаҕына өйү тутуу диэн, киһи сааһын ситиһиитэ диэн хайаан даҕаны баар буолуохтаах, ону аһара барбакка, куттаҕас буолан хаалбакка. Олору куттал көрүҥэ ыраас буолар. Куттаҕас киһи кыыһырар уордайар этэ эппитим курдук. Ол эмиэ кутталтан таххар. Куттаммат киһи холку буолар. Ол гынан баран буоллаҕына куттаҕас киһи хаҥатыҥ атыһуо баран бүгэн хаалан эмиэ сөп. Оннук эмиэ баар буолар. Ол иһин буоллаҕына бу куттал диэни киһи эмиэ чинчийэн, сылыктаан, үөрэтэн көрөр. Хайаан даҕаны оннук бэйэтэ ис-иһиттэн көрүүлээх, истиилээх буоллаҕына, онто бэйэтигэр туһалаах буолар. Куттал диэн тугуй диэн. Куттал диэн биллэн туран, оттон биһи бу кыыл таһымыгар тыыннаах буоларбыт туһугар үрдэ улахан аналлаах бэйэбит эмиэ ис турукпут эмиэ көмөлөһөр бэйэтэ аналлаах киһи тыыннаах буоларын туһугар үлэлиир аналлаах эмиэ биир биһи турукпут көрүҥэ буоллаҕа дии. Хаамай намыһах турук диэн ааттыыллар. Ол биллэр даҕаны, кутталтан барыта саҕаланар. Хайа баҕарар кыыл кутталынан салайтаран олорор. Онтон киһи буоллаҕына, бу куттал туругуттан арыый даҕаны үүнэн-сайдан, кутталын кыайа тутан, кыайа тутуу диэн буолла хам баттаан кэбиһии диэн буолбатах. Кыайа тутуу диэн куттанан дьэ үлэҕэ умса түһэн үлэлээ да үлэлии үлэлээ буолуу буолбатах. Эбэтэр куттанан баран толкуйдаа да толкуйдаа буолуу буолбатах. Куттал туругар киирбит киһи кутталын сатаан аһардарга үөрэниэхтээх. Кутталы кыайан көрөн, хам баттаан кэбиспэккэ, кутталы кыыһырыы, абарыы оҥорбокко, кутталы искэ баар кутталы дьоҥҥо туһаайан кими эрэ буруйдаабакка, буруйдуу хайыы сатаабакка, ол кутталы сөптөөхтүк көрөн-истэн, бу куттал тугу этэрин өйдөөн, бу куттал тоҕо үөскээбитин төрдүн, силиһин булан, ону ыраастаан, арчылаан, онтон босхолонон киһи үүнэн-сайдан иһэр оннук аналлаах. Куттал кэнниттэн киһиэхэ эрэл кэлиэхтээх. Эрэнэр, итэҕэйэр тыыныҥ үөскүөхтээх. Ол аата буоллаҕына, ити эмиэ кыыл таһыма. Ол кыыл таһымыгар киһи оччоҕуна арыйдаана харса суох буолар, ханаабыт санаатын толорон иһэр туругас, олоругас буолар. Онтон эрэммэт, итэҕэйбэт киһи буоллаҕына хаарбахтаан, саараан, иэрэҥнээн, хаадьаҥнаан, иннэ-кэннэ биллибэт, оҥорон көрө-көрө толкуйдаан, сытан көрө-көрө сыаналаан, бары барыны бары дьэ ыараҥнатан, ыараан хаалар. Оннук киһи түргэнник сааһырар, түргэнник кырдьар, толкуйа ыарыыр уонна кэпсэтэргэ, иҥииргэ даҕаны ыарахан соҕус буолар. Иннинэн буолбатах, кини барытын бары ыаратан, хайаан игиннээн уонна кэтэмэҕэйдээн дэлби бэйэтэ онтон эрэйдэнэр, сиһэ ыалдьар буолар, бүөрэ ыалдьар буолар, куттаҕас киһи хабаҕа ыалдьар буолар, эмиэ сиһэ ыалдьар буолар, атаҕа мөлтөх буолар, атаҕын сүһүөхтэрэ дэлби ыалдьар буолар. Онтон бу эрэлэ суох киһи бэйэтигэр эрэммэт, инникитигэр эрэммэт киһи, ол киһи ити эппитим курдук бүөрэ, сиһэ мөлтөөн киирэн бараллар. Ол кэнниттэн киһиэхэ астыныы дуоһуйуу кэлиэхтээх. Киһи бу олохтон, олоххо баарыттан, олох олорортон астына дуоһуйа сылдьыахтаах. Оччоҕуна дьэ бу иһэ, өрөһөтө сымнаан, аргыый аҕай онто арыллан, хайҕахтаах хара быарын сымнатан, нохтоллоох тойон сүрэҕин арыйан, Бу ис уорганнара бүтүннүү босхо баран, өрөһөтө босхо ыытан, онно киһи тыына киэҥ, көхсө киэҥ уонна санаата-оноото олохтоох буолар. Ол кэнниттэн дьэ таптал туругар кэлэр. Таптал туруга диэн бу киһи дьэ туруга. Ол аата киһи иһигэр үс сүрүн турук баар. Кыыл туруга, бастатан туран бу кыыл туруга, иккиһэ буолла киһи туруга, үсүһэ буоллаҕына айыы туруга диэн. Айыы киһитэ буол диибит. Айыы туруга диэн буоллаҕына таҥара таһыма диэн. Ол таһымҥа биһи тиийэргэ дьулуһабыт. Ол таһымҥа тиийэргэ дьулуһарбыт буоллаҕына, кыыл таһымын баттаан биһи уохтаахпыт, ити сорох итэҕэллэр ол онноор үөһээни көрөн хантайан бараннар силистэрин-мутуктарын быһан биһэллэр, өбүгэлэрин ситимин быһан биһэллэр, сирдээҕи күүстэрин-уохтарын бүтүннүү хабан биһэллэр. Инньэ гынан буоллаҕына аҥардас өйүнэн баран хаалан фанатичность диэн үөскээн хаалар. Аҥардас өйүнэн халайтара киһиэхэ фанатичность диэн баар буолар. Нууччалыы этэбин, өйдөннүм диэммин. Ол аата буоллаҕына кини быраабыла иһигэр киирэн хаалар. Бэйэтэ толкуйдаан таһаарбат, сүрэҕинэн буолбакка, маннык этиллибитэ Бурдук буолуохтаах диэн ким эрэ ыйбытынан-кэрдибитинэн сылдьар сүрдээх үчүгэй халлаап буолар. Оннук киһи толоругас буолар, оннук киһи истигэн буолар. Ол гынан баран буоллаҕына айыы киһитэ буолар кыаҕа суох, тоҕо диэтэххэ кини бэйэтэ айан таһаарбат, бэйэтэ оҥорон таһаарбат толкуйунан, өйүнэн. Кини буоллаҕына наар бу эрдэ ыйыллыбытынан-кэрдиллибитинэн онон сылдьар. Биһи саха дьоно онтон арый даҕаны атын саҥнаахпыт, ол иһин былыр-былыргаттан араастаан араабылыы сатаабыттарын иһин, араастаан үтэ-анньа сатаабыттарын иһин биһи бэйэбит айылҕабыт итэҕэлин сүтэрбэккэ, бэйэбит көрүүбүтүн ыһыктыбакка баччаҕа дылы тиийэн кэлбит омукпут. Онтукпутун дьэ билигин аны кэлэммит, өссө күүскэ сайыннараммыт, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэммит, киэҥ эйгэҕэ таһаараммыт, дьону-сэргэни бу кэлбит олоххо хайдах эрэ гынан дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөн диэххэ. Айылҕа айылҕата тэйэн хаалбыт дьону үүннээн-тэһииннээн да диэтэхпинэ арааһата аһара этии буолбата буолуо. Тоҕо диэтэххэ алыс наһаа айылҕата тэйэн хаалбыт дьон бааллар атын омуктарга. Ону баһаха омуга көрдөрөн биэрэн, халайан биэрэн, өйдөтөн биэрэн оннук биһи айылҕаҕа төннөрөр аналлаахпыт. Ити киһиргэнии буолбатах, ити улаханнык хаҥараныы буолбатах, ити биһи бэйэбит инникибит, бэйэбит билигин баар сыалбыт-сорукпут, айылҕаттан бэриллибит аналбыт. Ону толоруох тустаахпыт. Иннэ буоллаҕына дьэ биһиги киһиргээн, биһи оннукпут, биһи маннык улуубут диэн түөскэ охсунан киирэн бардахха, хонно тутар ойго охсуллаҕын. Тоҕо диэтэххэ ити айылҕан алын киһи тус бэйэтигэр иҥэринэн биһи уохтаах, мин оннукпун, мин улуубун, мин кыахтаахпын диэн оннук этинэр, оннук сананар буоллуҥ даҕаны киһини хайаан даҕаны айылҕа оройго охсор, оннугар туруорар. Бу күн сириттэн даҕаны күрэтэн кэбистэҕин онно туох да боруок Ону айылҕа дьэ түргэнник оҥорор. Ол иһин киһиннэ сэрэхтээх буолуохтаах, аһары барбакка, киһиргээн киибирэн турбакка, сиргэ кэлбит аналгын толору-толору туһугар, дьон туһугар диэн ыалынан, хоругунан сэмэй соҕустук сылдьыахтааххын. Дьэ бу сүрэх диэн, дьэ бу таптал туругар, киһи туругар кэллэххэ, ол кэнниттэн үөһээ бу махтал туруга диэн кэлиэхтээх. Тойбоннорунан эттим. Ону баҕар өйдөөн көрөргө буолуо, бастакы ойбон куттал, чакра диэн ааттыыллар. Бастакы ойбоммут ити куттал туруга, иккис эрэл туруга, нууччалыы эттэххэ бастакы страх диэн, эбэтэр бесстрашие диэн. Иккис буоллаҕына неуверенность уонна уверенность диэн, үһүс буоллаҕына дуоһуйуу астыныы, удовлетворенность диэн, төрдүс буоллаҕына дьэ бу киһи туруга сүрэх, таптал диэн. Ол кэнниттэн бу үөһээ дойдуга таххыы, үөһээ бу айыы таһымыгар таххыы бастакы таһыма арыйар аартыгын таһыма махтал буолар. Махтал туругар киирдэххинэ биирдэ эрэ эн айыы киһитэ буолар кыахтааххын. Сатаан махтаммат, билиҥҥи бу архаалыы өйүнэн-санаанан наар ыларгын эрэ саныыр буоллаххына, оччоҕуна хаһан даҕаны эн бу айыы киһитэ буолар кыаҕыҥ суох, наар нууччалыы эттэххэ иждивенец буолаҥҥын куруук барыскын эрэ санаан таххаҕын, ыларгын эрэ санаан таххаҕын. Оччоҕуна наар тэҥнээн көрөн, барыһы көрдүү сатаан, наар үчүгэйин куһаҕанын быһаара сатаан, сылыктаан көрөөччү чэ, бэккэ гыннаҕына бөлүһүөк буолуоххун сөп. Ол гынан баран ол онтон үөһэ таһымҥа таххыбакка, айыы киһитэ буолбакка, киһи даҕаны таһымыгар улаханнык таххыбакка, тоҕо диэтэххэ, бу айыы таһымын уонна кыыл таһымын холбоотоххуна биирдэ киһитийии диэн кэлэр. Ону да биһи бу орто дойдуга кэлбит дьон бука бары киһитийэр аналлаахпыт, киһи буолуохтаахпыт диэн. Оччоҕуна эрэ биһи кэлбит аналбытын толорор, дьиҥ чахчы бу үөрэхпитин ылынныбыт, ирдээҕи үөрэхпитин ылынныбыт, ирдээҕи олохпутун туһаҕа таһаардыбыт диэн. Оттон байбыт баайыҥ, булуммут, муспут үбүҥ-харчыҥ диэн оттон биир күннээҕи буоллаҕа дии. Билиҥҥи кэм кэрдии ону көрдөрөр. Ол иһин буоллаҕына Эн төһө даҕаны мунньуммутун иһин, билигин ата ити Москванан, Санкт-Петербурунан сылдьан араас дьону кытта кэпсэтэн, ол быыһыгар буоллаҕына миллиардынан үптээх-харчылаах дьон биир күнүнэн туох даҕаны үбэ-харчыта суох ытыстарын соттон кэбиспит дьону кытта эҥин көрсөн, кэпсэтэн алтыһан кэллим. Ол барыта олохпут отто биһиэхэ көрдөрөр, бу хамсыы турар Бүтэр уһуктаах, мутугунан быраҕар муҥур үйэ диэн кэмнээх-кэрдиилээх, түннүгүнэн чыычаах кэлэн, көтөн элэс гынан ааһарын курдук түргэн бэйэлээх олох-дьаһах диэн. Ол иһин буоллаҕына ону биһиги өйдөөммүт, бу дойдуга олох куруук кэлбит курдук санаммаккабыт, иннибитин-кэннибитин көрүнэммит сылдьыахтаахпыт. Онтон дьэ бу Толору туолаҥҥын махтал туругар кэллэххинэ, онто салгыы манна дьэ билии-көрүү арыллан, үһүс хараххынан көрөн, кинигэҕэ уһуруллубутунан буолбакка, айылҕа уһуруйан биэрбитин, ону ааҕан, айылҕа этэн биэрэрин, ону истэн, айылҕа көрдөрөн биэрэрин, ону көрөҥҥүн үүнэр-сайдар аналлаах. Дьэ ол үүнүү-сайдыы таһымыгар тиийдэххинэ, уманан, үөһэ оройуҥ аһыллан, таҥара таһымыгар тиийэн айыы киһитэ буолан, күн киһитэ буолан, дьэ, кэлбит олоххун ситэри толорон, бу һэттой ойбонноргун барытын тэҥҥэ арыйан, кыыл таһымын уонна киһи таһымын, айыы таһымын бука барытын тэҥҥэ тутан, киһи буолан килбэйэн кэлиэхтээххин, саха буола хандааран кэлиэхтээххин диэн өйдөбүллээхпит. Ол иһин хайдахтаах да кэм кэллэҕинэ, Бу сүрүн сыалбытын-сорукпутун, орто дойдуга кэлбит аналбытын хайаан даҕаны биһи өйдөөн, ылынан, онто туораан хаалбакка, ол гынан баран ата бу кыыл таһыма диэн эмиэ киһиэхэ баар, ону өйдүөхтээхпит. Ол аата киһи олох туһугар охсуһуулаах буолуохтаах, бэйэтин сирин-уотун көмүскүөхтээх, Хайаан даҕаны дьонун-сэргэтин көрүөхтээх-истиэхтээх, тыыппалаах буолуохтаах, ол кыыл таһыма эмиэ күүстээх буолуохтаах киһиэхэ. Барытын тэҥҥэ тутуохтаахпыт. Айыы киһитэ буоллум диэн бараҥҥын ол искин имэринэ-имэринэ сытыахтааххын диэн буолбатах. Айыы киһитэ буоллуҥ даҕаны эн кыылыҥ таһыма эмиэ күүстээх буолуохтаах. Ол аата эн күөн көрсөр да буоллахха Хайа да бэйэлээх хара санаалаах кытта харсыһар да буоллаххына, кэннинэн кэхтибэт, саллан-толлон турбат, бөҕө-таҕа санаалаах, күүстээх-уохтаах, бэйэн көрүүлээх-истиилээх буолуохтааххын диэн. Олоҥхоҕо да ол курдук этиллэр. Ол иһин охсуһуу диэн баар, ол иһин кыргыһыы диэн баар, ол иһин өбүгэбит эттэҕэ дьоннооҕор кутуйах үктээтэххэ чыып диир. Хайа баҕарар киһи бэйэтин көмүскэнэр кыахтаах буолуохтаах, көмүскэнэрин ааһан бэйэтин эйгэтин, эйгэтин кэҥэтинэр, бэйэтин кыаҕын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр, ол гынан баран киэбирбэт, дьону эһэнээбэт, ортотун тутуһар, киһилии хаҥнаах, дьоҥҥо үтүөнү-сырдыгы түстүүр, үтүө-мааны төлкөлөөх буолуохтаах диэн. Ини барытын өйдөөн, ылынан, сылыктаан, иннэ быраабыла суох. Сорохтор ини истэн бараннар дьэ ол аата маны хайдах гынабыт, итини хайдах гынабыт дии-дии толкуйдаан киирэн бараллар. Ону сүрэҕиҥ этиэхтээх. Сүрэҕиҥ сөбүлүүрүнэн, өйүҥ толкуйдуурунан хайа эрэ кэмнэргэ, быыһык кэмнэргэ хороҕор киһи сүрэҕэ төһө да аймаммытын иһин сүрэҕин сабан хабыр тыынын кэтэн харсыһар эмиэ кэмнэрдээх буолар. Ол эмиэ баар буолар. Ол аата киһи бу икки уһугун тутар, икки кыраайын билэр. Ол икки кыраайын кыайан уйар. Туох баар хаамай намыһах туруктан хаамай үрдүк таһымҥа кыайан таххар, ол туруктарга сылдьан киһилии саҥын сүтэрбэт, киһилии киэбин куоттарбат, оннук аналлаах буолуохтаах. Ол аата наһаа уой да уой диэн, аай да аай диэн туох даҕаны тэпилииссэҕэ үүммүт үүнээйи курдук быыкаатык хаҕыс тыал оҕустаҕына, хаһыҥ билиннэҕинэ охтон хаала сылдьар оннук оҥоһуулаах буолуохтаахпыт, туруулаһар күүстээх буолуохтаахпыт. Ону барытын тэҥҥэ тутуохтаахпыт, барытын илдьэ сылдьыахтаахпыт. Ол аата эр киһи эр киһилии тыыннаах, дьахтар дьахтардыы эмиэ тыыннаах, бэйэбит эйгэбит үһүтэрэн кэбиспэккэ, онтубутун илдьэ сылдьар көрүүлээх-истиилээх буолуохтаахпыт. Дьэ онон этэҥҥэ буолун бу Ырдык кэмми салаллан кэлбитинэн онно анаан ахсын кулун тутар 21 күнүгэр ону өйдөөн кэбиһин 21 күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан строительнай рынок кыһыл дьиэтин актовай хаалатыгар көрсүһүү оҥоруом ыраастаныы, арчыланыы, сэһэргэһии, кэпсэтии, өйү-санааны сааһыланыы уонна оттон алгыс сиэрэ-туома оҥорон, бары бииргэ тыыммытын холбоон, бу кэлбит кэмҥэ саха санаатын бөҕөргөтөн, тыынын кэҥэтэн, ол мин эрэ оҥоробун диэн буолбатах, кэлэр дьон эһи эмиэ онно кыттыһан, тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэн, үөһэ көтөҕүллэн, ычабытын кэҥэтэн, мутук үрдээн, тирэхпитин бөҕөргөтөн, бииргэ сылдьыаҕын диэн ол санааттан тэтэрийэр тэрээһиммэр хассын кэлэ сылдьыаххытын сөп. Төлөбүрэ буоллаҕына бэйэҕит санааҕытыттан Билиҥҥи маннык быыһык кэмнэргэ киһи баччаны төлөө, оччону аҕал диэн этэн кэбиһэр кыаҕа суох. Тоҕо диэтэххэ, дьон-сэргэ билигин араас балаһыанньаҕа олорор. Ону киһи бэйэтэ сүрэҕин көрүүтүттэн төлөһөбүн диир буоллаххына төлөһөн бэйэҥ санааҕынан көрөн, итиннэ алыс наһаа болҕомто уурбакка, дьоно этэҥҥэ буолуҥ. Үүнэ хайдан иһин маннык ыгым кэмнэр киһи үүнэрин-хайдарын туһугар буолаллар. Самнан хааларын туһугар буолбатах. Ыарахаттары туораабыт киһи күүстээх буолар. Наар бэлэмҥэ, наар кылааска, сымнаҕаска улааппыт киһи, оннукка үөрэнэн хаалбыт киһи кэбирэх буолар. Ол иһин оттон бу куппутун-сүрбүтүн бөҕөргөтөөрү, бэйэбитин күүһүрдээри маннык кэмнэри айылҕабыт биэрэр буоллаҕа дии. Ону өйдөөн, ону ылынан, бу кэмҥэ хомоҕо буолан, бииргэ тутуспутунан сылдьан, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн, ойуурдаах куобах тутайбат, дьонноох киһи охтубат, бараммат, күүһүрэ кыаҕырар, онон дьэ бары тэҥҥэ сылдьыаҕын диэн этэҥҥэ буолуҥ.